Ac'hanta mignoned penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio. Salud ar tout mignoned ha degemer mat evit un abadenn nevez. Tudu. Mat ar jeu. Oh ya, gouzout a rez Erell da vare merenn vihan ne c'hell ket an traoù bezañ fall e mod Erell Petra an dra met pelec'h emañ va zamm kouign-amann? Ba, bozomp eus bet naon du ha n'on ket bet Mais n'eo ket gwir Erell, met gouzout a rez on sot gant ar c'houign-amann met ne ouian ket ar mod da fardañ anezhañ. Bon, reskebil, resevit mem ur goulenn diwar-benn ar c'houign just a-walc'h hag un digarez d'em ditouriñ. Allez, selaouomp. Emañ latu Lali emañ anv, dek bloaz on, c'hoant am eus gouzout penaos 'vez fardet kouign-amann. Trugarez vras evit da c'houlenn neuze marlonkez ac'hanout da belec'h e vimp kaset hirio. Kinnig ran dec'h mont 'sambles da Gemper en ur stal anvet Pain ha Kouign hag a zo dalc'het gant daou vreur. Prest out? Mat eo, d'an deiz mignoned. Lavar Merel, drol eo orin ar ger kouign. Eya, hervez e memez orin evit ar gerioù koañ pe c'hoazh kignon en galleg hag adalve korn pe kogn en brezhoneg. Abalamour gwechall e oa ar c'houign pe ar gwign un tamm a chome deus an toaz bara ha ne veze ket skarzhet met poazhet asambles gant ar bara en ur c'horn deus ur forn. Ha tamm-ha-tamm eo bet ouzhpennet traoù lipous er c'houignoù-se, evel amann, suk, uioù pe c'hoazh laezh. Ha poac'het 'vijent e-pad an devezhioù gwell, evel da skouer 'pad ar pardonioù pe c'hoazh an eureujoù. E Breizh ez eus a bep seurt kouignoù evel kouign an Ened da skouer an dra-se a zo un doare briochenn. Hag er vro Vigoudenn emañ ar c'houignoù melloù krampouz-tev hag a zo heñvel deus ar pancakes ma karit. Hag e Douarnenez ar c'houign-amann hag a bep seurt koñchennoù liesseurt hon eus klevet diwar-benn ar boued lipous-se. Hag an hini 'vez klevet alies eo 'vefe bet ijinet ar c'houign-amann gant Yves-René Scordia, ur boulañjer ha 'noa fardet ur bern toaz bara, setu chome ur bern dezhañ, ha 'noa soñjet meskañ-se gant sukr hag amann. Gantañ oa bet implijet teknik an toaz feilhennet, da lavaret eo plegañ an toaz meur ha meur a wech, ha dreist-holl lakaat amann etre pep pleg. Hag e 1999 oa bet ijinet ha krouet ur gevredigezh gant tud bro Douarnenez evit difenn gwir gouign-amann Douarnenez. Rak merzet o doa 'vije gwerzhet n'eus forzh para dindan anv kouign-amann. Met gantañ n'eo ket ba Douarnenez e yomp aze? Ha n'eo ket nann da Gemper. Met eno eo ar stal a zo dalc'het gant daou vreur hag a zo a-orin deus Marc'halon, setu manket pell deus Douarn. Hag ouzhpenn da se zo tu fardañ kouign-amann n'eus forzh pelec'h, keit ma vez doujet deus ar rekipe ha keit ma vez fardet gant traoù lipous. Mat-tre, meus aon mamm oc'h en em gavout. Kea d'en em ditouriñ ma teus c'hoant ha mar plij erell arabat drebiñ tout ar c'houign-amann, me 'm eus naon, me! Eus eta Delc'her an doaridi an tammoù bihan kartoz dirak evel aveleroù. O soñj ra deoc'h evit distanañ o fazoù. Ret vije dezho ejañ anezho evit ma savfe avel. Ha ma vefe ur c'hoari war wel an ode plijadur. Ah, n'eo ket. Me, me soñj din zo skrivet temoù kaozeal war ar c'hartoù bihan-se. Mod-se, pa ne oar ket ken an douaridi deus petra kaozeal e tapont anezho. Pep hini e re gantañ a choaz reont temoù. Oh, dav d'am ober kement-all ur soñj dedennus, eh? N'hon eus ket dimp! Goût a reomp dalc'hmat eus perak kaozeal. Gwir eo, ingal veomp o komz eus an douaridi. Just a-walc'h. Ha ma vefe kontet deus traoù all evit ur wech, hañ? Deus traoù n'on ije ket gwelet dre ret war ar skramm-se. Oh! Oh. Ganin zo un tem kaozeal dedennus-kaer. Brammoù an douaridi. Oh, sot on gant an tem-se. Ur wech o c'hallfen komz deus an dra. Siwazh dit, Kousbak, lâret zo bet vefe kaoz deus traoù distag deus an douaridi. Ha neuze ma hemañ emañ c'hoari demdan. Gwell eo din mont da sellet deus an douaridi war ar skramm. Neuze, piv en deus un dra bennak da ginnig? Te gav dit da vat eo dedennus, mañ Mac? Vefe ket gwell deomp mont da sellet eus ar skramm asambles gant Kousbak? Ah nann 'hat, re bell amzer chomomp dija dirak ar skramm-se. Evit ur wech ma c'hellfemp kaozeal da vat, mat eo, me 'grogo ganti. Kambr, mitak, titak. Ha neuze? Petra eo neuze tem ar kaozeadenn? Titak ha mitak, pevare e vo renket ho kramm ganeoc'h 'benn ar fin? Nann 'hat, ma vo ret kaozeal deus se, gwell din sellet deus douaridi ar skramm ivez. Ya, din-me ivez. Droed, droed 'm eus da vont d'ho heul, mañ Mac? Peus ket 'hat, Bobak. Ur gwir gaozeadenn emaomp o vont da gaout hon daou. Mat eo, diskwel ur gartenn. Sell aze. Pik. Ha neuze? Un dra bennak 'peus da lâret din diwar-benn pik? 'Meus ket. Ac'hanta, klask 'ta un tamm striv, Bobak. Ma, mat eo. Aet eo pik d'ober un tamm tro. Mat eo, echu ar gaozeadenn 'vidon. Emaon o vont da sellet eus an douaridi war ar skramm. Devezhioù zo e vijen kontant o vezañ un douaradez. Sur on ne dremenont ket o amzer dirak hor skramm da nebeutañ. Sell mat, Robic, an draig vihan tout-mañ n'eus ket he far er bed. Ganti e vo eilpennet istor an denelezh. Evit doare e kroget ar reveulzi dija? N'eo ket kalz tra kelenner, n'eus nemet dibrad ar pezh a rebeure. Nann 'vat, me zo deut re gozh evit se. N'eus nemet un tu da dapout ma c'hanetenn. Dilojañ ar meubl-se dre nerzh ar spered. Lakaet din sonerezh sioul, Robic. Ma fell din dibradañ an dra-se dre ma soñj hepken e rankan goullonderiñ ma fenn da gentañ. Mat eo, diskuizhomp. Berdeiñ! Diwallit da bakañ droug-penn, kelenner. Te oar, ur striv dister eo an dra-se evit un empenn evel ma hini. Ar preder ne ra ket aon din. N'eus nemet lezel ar spered ha... Lenn a ran en ho spered e karfer ez afen da gerc'hat louzoù deoc'h. Salud mignoned, arruet omp amañ er stal ti Pain ha Kouign e Kerfeunteun e Kemper. Amañ eo bet krouet ar stal e 1963 gant Jean Guéguin ha war-lerc'h eo bet e vab, Michel, o renañ ar stal. En 2014 eo bet adkomeret ar stal gant ar familh Guéguin. Memes anv familh met un liamm familh ebet. Ha just a-walc'h bremañ eo poent deomp mont da zeskiñ penaos 'vez fardet kouign-amann gant Alain. Lannig Gwegen, mat da jeu? Ah ya, mat da jeu. Bon, amañ 'vez lâret hervez 'vez ket graet kouign-amann met ar c'houign-amann. Ar c'houign-amann. Eh, bon neuze, pra zo eo evit fardañ kouign-amann. Ya. Eno, suk, amann, Ya. bleud, Ya. gwell, holen hag ur bordour. Ya. Mat-tre. Hor eus ur puñs. Ya, ur Toull, puñs. Puñs, ya. Ur feunteun. Bon. Ur feunteun, pe, Ya. ya. Hag an temmig gwell. Ya. Ya. E-kreiz. Holen. Temmig holen. Hag Hag a dour. ur banne dour. Ur banne dour. Mesklañ gant... Ah ya, tamm-ha-tamm lakaez an dour. Tamm-ha-tamm, ya. Hag Voilà. a-bouez eo ur se gant penn ha bizied. Ya. Gwelloc'h eo. Gwell, Ya. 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 Se. Hag aze bleud, bleud gwinizh gwenn. Ya. Ret eo labourat an Ya, toaz. an tammig. Mat Tammig, eo. ya, ouais. Pas re, met un tamm memes tra. Ouais, an tammig, an tammig kousket. Amañ. Ya. Ah ya. Ya. Ya, amañ eo fresk an daol, Ya. fresk a-walc'h, evit lakaat anezhi da gousket. Sed aze graet eo an toaz bara. Hag omp vont da gregiñ da veskañ La. a suk Ya. hag an amann. Ya. Hag gant ar bizied en-dro. Ar bizied propr. Bizied propr. Voilà. Kant 50 Ya. gramm. Memes tra a suk. 150 gramm Ya. ivez. Ya. Tamm karrez amann zo. Ya. A vez lakaet... Distrujet a am, Ah, ya. amann, quoi. Mesk a daou, quoi. Amann a suk. Had labourat un toaz bara. Toaz bara, ya. Ouzhpenn an bleud. He vez labouret mat an toaz. Evit meskañ mat tout. Ya. La, ama. He labouret Voilà. mat. Troc'het un daou. Voilà. 300. Ya. 300 gramm ha 300 gramm. Hag an amann memes Memes tra, ya. Mat-tre. Bremañ, Ya. vo lesket anezhi pet un eurvezh hanter. Ya, un hanter, ya. Ha se zo evit lakaat ar gwell da labourat. Ya, ya. Vel se vo ar gwell o labourat en diabarzh. Ya. Ma, ha te, Tudu, tu es fait dit displegañ demp marteze per prae an difar etre ar gwell kimiek hag ar gwell biologek? Gwelet ho peus neuze e vez implijet gwell evit fardañ toaz. Kement-se evit lakaat anezhañ da sevel da goañviñ. Ar goadur a vez graet deus an dra-se. Er pastezerezh e vez implijet daou seurt gwell, gwell kimiek ha gwell toaz. Gwell amañ gant un taol-arnod bihan, petra eo an diforc'h etre an daou seurt gwell-se. Da gentañ, gwell kimiek, ur voutailhad dour amañ dirazon, hop, lakaat tout, hop, ar gwell e-barzh ar voutailhad, eme-se, bon, lakaat a ran un tammig e pep lec'h a-gostez, n'eo ket grevus, setu, goloi bremañ gant ur c'hwezigell, hop, ha bremañ, hejañ. Hop, gwelet ho peus, petra c'hoarvez amañ? C'hwez a ra ar c'hwezigell hag an dra-se zo abalamour da reaktadenn gimiek da heul kejadenn ar bikarbonat a zo e-barzh ar poultrenn hag an dour krouiñ a ra CO2 neuze hag en eus c'hoant tec'hout war-zu al lailh. Met evel-just e-barzh ar bara ne c'hell ket tec'hout ar CO2 tro m'eo bac'het e-barzh ar minvig. Setu perak eo ken ereet ha gwak ar bara. Gwellomp bremañ gant an eil gwell, setu amañ ar gwell. Hop, gwell toaz, memes tra, lakaat an dra-se barzh ar voutailhad. Hop, goloi gant ar c'hwezigell amañ ivez. Setu hag hejañ, hejañ c'hoazh. Hag gwelet ho peus amañ, oh, reaktadenn ebet. Reaktadenn ebet, n'eo ket gwir penn-da-benn. Ar reaktadenn a zo gorrekoc'h. Ben ar fin e-barzh ar gwell toaz ez eus bevedegoù bihan, bihan tout, evel ar fungi, ar foue, anvet Saccharomycotina. Hag ar re-se en em va gant ar sukr a vez kavet e-barzh an toaz. Hag ar wech drebet ar pezh a felle dezho, neuze a he vezo krouet CO2 ivez, met kalz gorrekoc'h ret eo laosker anezho an amzer da zrebiñ. Setu penaos ne vo ket ken prim efed ar gwell toaz eget efed ar gwell kimiek. Setu bremañ e vo laosket ar voutailhad mod-se a-gostez hag e velimp asambles e pezh ar stad-mañ traoù p'en em gavo erell asambles ganeomp. Merci dit Tudu. Eti Lannig Gwegen am c'hoazh ha bremañ e poent mont da gomer. Er yenerez an toaz bara hag ar suk hag an amann. Setu. Ha sed aze an toaz, Ya. ha neus zavet a drugarez ar gwell, hag a meskaj amann ha suk. Ya. Petra vo graet bremañ? Ya, ha bremañ. Komeret an daou, An tammig bleud e-barzh an daol. bleud, un ma begfe kere. Ya, lakaat toaz. Ledañ an toaz, Ya. war an daol. War-lerc'h vo lakaet pladenn mat. Un tammig. An amann hag a suk. Goude-se vo lakaet an amann hag a suk e-kreiz. Ya. Ha komeret pewar c'horn an toaz ha lakaet e-kreiz an amann hag a suk. Ya. Ha ledañ c'hoazh ur wech ouzhpenn. Ya. Ha goude-se e vo ret deoc'h komer un drederenn, plegañ amañ, hag un drederenn all amañ, ha plegañ c'hoazh. Ya. Ha vel-se e stumm ur c'harrez. Ha? Ouais. Tamm pe damm. Ya. Ha ledañ adarre c'hoazh. Memes mod. Memes mod. Un drederenn deus un tu, skarzhañ ar bleud zo en re, ha goude-se un drederenn all war war c'horre. Ha ledañ ur wech diwezhañ. Ya, mat eo. Plegañ pep korn un toaz, widor 'vel ur golo-lizher. Ya. Zenier, ai. Hag ur wech c'hoazh, hag aze e stumm ar ront. Ah, ar ront. Ledet 'vez c'hoazh un toaz stumm ront. Stumm ront. Ya. Un tammig brasoc'h. Ah ya, vel-se 'vo ur bord tro-dro. Ya. Hag a-barzh 'vez. Pladad 'barzh ar plad ront aze. Ya. Ha goude-se neuze chom amañ zo ur vi, un u, zo bet torret dija. Ya. Hag aze 'vo livet gant ur barr-livañ evit lakaat war ar c'hwign, evit ma vefe lufrus, ul liv alaouret un tamm. Benn ar fin out well un arzour, ur pentur. Ya. Ya. Stil. Setu a-walc'h gant ur gontell bihan 'vo graet linennoù war ar c'hwign, pewar deus un tu, ha me 'raio ar pewar diwezhañ. Ya. Voilà. Un taol zo trawalc'h, un all 'vel-se. Pewar. Pewar tamm pe damm, hein. Et voilà. Hag un diwezhañ. Setu, aze, ar c'hwign brav. Ha bremañ e poent mont da lakaat er forn? Ya. Er forn hag a zo eno. Ya. Dam dezhi. Aze e poent lakaat ar c'hwign 'barzh ar forn. Ya. Ar forn zo tomm deja da 180 derez. Ya. Tamm dezhi lakaat e-barzh. Zeri. Ha bremañ, chom keme gortoz tri c'hard eur a-raok ma vefe poac'h ar c'hwign-amann. Hey, poent eo, tri c'hard eur zo 'mañ an poac'hañ. Allez. Ah. C'hwezh vat zo, eo. Ah ya. Bon, re domm eo evit tañva diouzhtu, met war-lerc'h 'vo tañvet asambles, ya. Ma, tudu, ma c'hout bet fur, e kasin un tamm dit ma meump ket debret pep tra. Trugarez vras dit, Lanig. Ha trugarez. Ya. Ha kenavo ar c'hentañ tro. Kenavo ar c'hentañ tro. Allez, ken diouzhtu, mignoned. Ac'hanta begoù kurius, me ar c'helenner poell-diboell, mestr meur ar gerioù, ar skianchoù hag ar poell evel-just. M'emañ ganime e blam eo hir o fri. Hirio e gant ur c'habell, an heol, an tan, ur rod, un touseg hag ul lutig e vo c'hoariet. A-drugarez d'ho spered poellek e vo o vont da veskañ lod anezho da grouiñ lod nevez. Sellit ouzh ar gejadenn-se da skouer. Kabell ha touseg. Kabell touseg! Er c'hoadoù pe er parkeier e kaver a bep seurt kebell-touseg. Al lodenn vrasañ anezho a zo mat da zebriñ. Met lod all n'int ket tamm ebet. Ar c'hontrol-mik zoken. Setu perak eo gwelloc'h chom hep dastum pe touch anezho zoken ma n'anavezer ket anezho mat-kenañ. Ha n'eo ket echu, rak m'he deus ar skiant e bevennoù, d'an ijin n'eus fin ebet. Diboell, n'eo ket 'ta? Da bep lec'h e yimp gant ar poell. Deoc'h da chom hep mont re bell! Ah, Erel! Rouanez ar c'hwignaman. Ah, michañs eus un tamm evidon-me amañ. Ha n'eo ket un tamm nemetken, sell 'ta, prometet 'ma dit. Oh, trugarez vras. Aze, petra eo se? Ah, an dra-se a zo un taol-arnod em eus graet evit diskouez d'am mignoned petra oa an diforc'h etre ar gwel toaz hag ar gwel kimiek. Gwelet ho peus neuze? C'hwezhet ar c'hwezigell c'hlas a-benn bremañ, da lavaret eo en em vaget ar gwel gant ar sukr ha krouet CO2. Ha bremañ e poent magañ tudu gant kouign-amann. Oh, me c'hallfe drebiñ tout pezh a zo amañ. Oh, dousik ganti memes tra, te oar pet kilokalori zo evit 100 gramm kouign-amann? N'ouzon ket, gant 50? Moi eo kaji, ya. Nann, 500 kilokalori, 800 gramm kouign-amann. Setu arabat dibi kouign-amann bemdez, me ur wech an amzer. Mais ya, mais ken mat eo, n'eo ket, n'eo ket souezhus ma 'z eo ken brudet ar c'houign-amann a-dreuz ar bed. Soñjit 'ta, abaoe ar bloavezhioù 90 eo sot ar Japaniz gant ar c'houign-amann. Hag er Stadoù-Unanet ez eus ur stal-vara e San Francisco hag en deus lidet dervezh broadel ar c'houign-amann e 2015. Mar plij, n'eo ket fall. Setu Lali trugarez dit evit ar c'houlenn, ha bremañ ouiez penaos fardañ kouign-amann er gêr. Ma peus tro da fardañ un, vifomp-ni laouen-tre da dañva, setu kas deomp dre an ti-post ma kar dit. Oh ya, setu trugarez evit ar c'houlenn, trugarez deoc'h ivez da genderc'hel da gas ho koulennoù deomp war na petra 'ta at franceb.fr. Ken ar sizhun a zeu. Evit dizoloadennoù, newe! Na petra 'ta!